Bagokwana amo negetasini eke kia Getembe, abamenyi aba iga korwa ase ensemo echiga chi'amange echio chigotoka ime y'ebunge eyega ya Borabu ime y'ecounty eyega ya Nyamira, nigo bagenderere koba bakoimurunganania kobwatekana amo noboibi bwe etugo obwo bwagenderire koba okoenekigwa ase amatuko a bwango iga. Enyorekane buna ase amatuko amaya konyora nigo bwakeire korende nigo bagenderere koba bakomentekana ase amatuko a bwango iga, egento bagenderere koba bakogikeria kenda gia ikomi. Nabo twamete buya emiaka ang'e etato iga ene, etano, botaiyo. Egento gi'ogokima bono naende oboibori naende bwairaneire erate eria eria buna riria bwarenge. Bono rende togosaba ng'aki ase ntokorama abasigari baito tobwate aa gose abagambi baito, ngotema bare sana, buna bagotema lakini, ekororekana aye babuire babuirwe eserekari yaito enene nebwenerete gosogia ime, erore nyene nyene ebiombo batabwati, biokominyokia obobe obo bwa oboibi bwe chiombe, bwaretire asara ase abaremi baito be chiombe etugo mpaka twatwarire obwoba, abanto bande baansie koonia chiombe chiabo ekiagera barorire ribaga eng'ombe egocha kogenda bosa baansie koonia. Nonye nabo, abamenyi abaiga nigo bagende koba koba maiso koboria eserekari koba maiso kobwatekana amo noboibi obo iga. Obwo bwagende koba okomentekana ase ensemo echi iga kobwatekana amo na keria ng'a eserekari nigo emanyete ase aya iga ase chiombe chikoibwa chiairwa ase bono baborire ase aya iga akonyara koba gakobekwa inse y'oborendi obotindi buna enchera eyemo yogotanga oboibi obo iga kogenderera komentekana ase chinsemo echi iga. Na ase chiombe chigoeta eserekari nemanyete. Serikali inche anye gotake step ende yonsi gosieka enchera eyio gose gosiria oboibi obwo. Buna bono chiombe echi chiaito echikorwa buna korwa Nyamira county iga iga, chiasirire gochia ecounty yaito ere next. Bono tware koboria eserekari, gochia aria ase chigochia chiasoa, orosana roria ndomanyire, egekoera etaratake action mpaka bono. Na ase ensemo yende abana bodaboda abaiga bagokora ase chinsemo echi iga, nigo bagenderere koba bakoboria oborendi kwanekigwa ase chingaki chia botuko. Korende ase chinsemo chinde, ase abamenyi korwa ase chinsemo echi iga bagenderere koemuunganera kobwatekana amo nokoiba gwe chigwa chi'esitima, gento kerire omosunte keribe kwanekigwa ase chinsemo echi iga chi'esikimu. Ase boigo, bagenderere koba bakoboria eserekari kwanekigwa buna ngosoyana nere gati na Kenya Power koba ase omostari bosio kwanekigwa gokora omochando oyo iga. Omoerio oyo abana bodaboda abaiga nigo bagende koba gosaba abananchi koba maiso chingaki echi iga chierusa ase abana bare isiko, na anene ase bono baganirie abana abo bare isiko gotabwataniwa amo nokoendigwa gwe chipigipigi. Ase ensemo yende abasubati abange korwa ase ensemo echi iga nigo bagendire koba bakoboria. Ase totagete achiche, buna agoeta kera ase, atoe chibe atobeke oboombe, ochie obiombe biria bintobwate, lakini bono intwe ntwanye konya omonto ogosa ogotosapoti, ekere na intwe tokine buna ense ende ase akonya kominyoka. Ntagete goakera mbuya mono sana omo MP oito, Osero otemire sana, chipara gochia Nyansiongo nka nchiasareka sana lakini nabo achete agatema sana, nabo atobekerete emoram ndoche ng'a epara mbuya ere, na echipara nchire chuna gochia igaa Harambee moino gochia Memisi chitaraba buya, echigerete patro patronage ya abasigari goika ase chinsemo naende ekero tokobwatia chiombe chiaito, chipara okonyora ng'a nchiri buya. Igo ngosaba ecounty government chipara echi gochia Memisi igaa buna egovernment egendererete gotema ngo ngotoroseria bare, batoroserie chipara echi chibe buya, erinde nari intwe amagenderero aragenderere ase ase borabu yaito igaa. Bodaboda ntobwati security esaine, ase eng'encho nabo okonyara koirera ecustomer gochia somewhere riria ogochia koirana, maybe kwanyora emekoro nonye ekoganyerete enchera ase eng'encho obogima bwabeire obokong'u. Igo bono security tiga ementwe, egere bodaboda naintwe toranyare gokora egasi yaito buya, egere tonyore omogati bwe rituko. Ginkoripoti egetasani eke iga kiagwanchete kiagetembe korwa iga ase ensemo echi iga chie ebunge ya Borabu ime ye county ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.